A tate sangkah dingin amau cycle tek tawh a kuan ciangin a nung pan en in a khat mi ve ka khitui luang thei hi. A ute na pian tunga zatui zong ding Lamka khonga khamtheih zanga ka tam sansan hun lai hi mawh leh Kawl lei kah a cycle khong tawh pai cih gen thadah mi inn phiat ah zong kideih lo dinga, mi sabuai thu dia zong kideih lo dinga, mi ka zan nauh laih ding nangawn ngah zo lo ding ka cih ciangin ah Jesu i zot pen vangam a ding bek hi lo. I leitung nuntak nading mahmah a zong Topa na hong bawlsak hi mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tangthu khat kong gen hi lo ute naute. Keima nuntakna ngiat ah Pasian in a piansaksa thu note tungah kong gen ka hi hi. Ni khat zong ka pianthak kisik nai lo hi. Ka pianthak hang luan bek kisik hi. Ute naute, nangma nuntakna zong Topa in hong laihsak ding hi.